melipir ke belakang. Nah, di belakang tempat sampah ini gue sebat Bang, nyebat. Gue buka, nyalain rokok, sambil scroll-scroll TikTok, terus sambil Instagraman, main HP biasa. Abis nggak kerasa abis sebatang. Nah, pas gue pengen nyebat lagi yang nyambung yang kedua, tuh angin kenceng Bang, angin kenceng gitu. Sampai-sampai gue tuh mau nyalain rokok itu susah Bang, sampai gue gini-giniin kagak nyala gitu. Sampai gue buka baju, korek gue masukin gitu, gue nyalain di dalam baju gue gitu, gue nyalain akhirnya bisa. Nah, pas lagi nyalain ini, gue dengar suara Bang, geruduk, kayak geruduk gitu, 2 kali Bang, geruduk. Kata gue, nih? Tikus kali, emang tempat sampah kan biasa Bang, banyak tikusnya gitu kan, gede-gede lagi. Tempat sampah banyak tikusnya. Nah, terus pas gue habis nyalain rokok, mata gue gak sengaja ngeliat ke tempat boneka itu Bang, yang udah dibuang itu. Nah, si boneka itu pertama gue dateng, dia ada Bang, dia ada. Gue ngerokok, dia ada. Tapi pas emang gue nyalain yang kedua, kan rada susah tuh, terus kebetulan ada suara juga Bang, gredek.